she calls me. Radio reminds me of my home far away. And driving down the road I get the feeling that I should have been home yesterday. Yesterday. Country roads, take me home. Take me home. To the place I belong. I hear you sing. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, here we go. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, here we go now. La la la, la la la, la la la, la la la. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, la la la, la la la, la la la, la la la. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, take me I knew he must have been about 17. He was going strong. He was going strong. I saw him dancing there by the record machine. Yeah, me. I knew he must have been about 17. Yeah, me. He was going strong. He was going strong. Singing, I love rock and roll. I love rock and roll. Singing, I love rock and roll. I love rock and roll. Siemanko, siemanko, witam was serdecznie. Teraz mi napiszcie, czy muzyka nie zagłusza mojego mikrofonu, czy nie ma za głośno. Jeszcze jedna rzecz muszę tu zrobić. Halo, hom, cześć, witam serdecznie wszystkich zebranych na dzisiejszym live'ie.
raczej. Dobra. Raczej. Właściwości. Kopiuj. Okej. Siema Daniel, witam serdecznie, siemanko. Siemanko, witam. Dobra, to już mam ustawione. Jak muzyka nie przeszkadza, przepraszam, to kontynuujemy. Kampania. To już wszystko mam poustawiane. Mogę wygodnie zasiąść. Wyprościć się. Czekaj na łyka natchnienia. Oj, nie powiem ci. Nie powiem ci, Daniel, przyjacielu, nie powiem ci. Ja po prostu... Mi się to samo aktualizuje, ani nie patrzyłem. Zależy kiedy żeś nie aktualizował. Od kiedy? Opsa. Dobre. Dzisiaj, a to nawet nie wiem, że jest aktualizacja. Czekaj. Ta dzisiejsza, no nawet ci nie powiem, czekaj. Nie chcę to robi, a ja sprawdzę. Ale raczej... Nie mam nawet aktualizacji. Nawet nie mam. Dobra, widzę, że jakieś opaki są. Możemy zaczynać. Daniel, przepraszam, ale nie powiem ci, no nawet mi tu nie wyskoczyła aktualizacja. Wiesz? No, przepraszam, ale nawet nie ten. Może nie wszyscy mają aktualizację, wiesz? Spoko, jasne. Jasne, to wiesz co, ja tak myślę, że godzinka pogrom i ten. I byśmy... Przydałaby mi się pomoc! Myślę, że ta godzinka i byśmy mogli zagrać razem. Wiesz? Jest ich tu za dużo! Spoko, spoko. Tak za godzinka by tak zostało. Dobra, co tu mamy do zrobienia? Na pewno... Niemożliwe. Wal nie jest jak pozostali ocaleńcy.
To wojowniczka z krwi i kości. Myślę, że ma potencjał, aby stać się obrońcą po przejściu pełnego treningu. Wiem, że czas wolny nie jest niczyją mocną stroną. Dlatego niech mi będzie wolno przedstawić Packerbota. Dajesz! Przeprowadzi Val przez cały jej trening, ale najpierw przyda mu się trochę szpeju. Jeszcze nie odnaleziono celu. Dole. Tu to jest. To jak na sztangi, sportowe świry. I jeszcze raz. Jedziemy. Jeszcze 4. A, u góry jest. No, obejrzeć do góry. Caleńców właśnie trzeba też zbierać. Jeszcze wyżej. Przepraszam. Okej. Niestety. Takie są fakty. A, on niby jest. Pomocy! No już, czekaj. Cel zlokalizowany. Gdy O, ty będziesz świnio. gotowy, postaw atlas na celu. Ach, Dostępne jest dodatkowe wyzwanie. nie było pomocy, ale kauna jest. Nic z tego. O, siema Karol, siema. Serdecznie. Gdzieś tu muszę tej sobie pomóc. Najpierw nas tu przeszukali, czy jest coś. Nie mogę. Coś tam przyszło, jest. Potrzebuję pomocy! Ważne, żeby tu w tych rzeczach Dodaj Blue Blood do poszukiwać. atlasu. Różne rzeczy można zrobić. Gdzie ona tu jest? Dziękuję. Przyda się. Coś tu jest do przeszukania. Coś jest. O! Dziwne miejsce na chowanie jakichkolwiek rzeczy, no ale dobra, niech będzie, no. Tu też nic nie ma. Dziwne rzeczy, dziwne. Dobra. Łapeczkę mamy. Wow. O, wow. No co to jest? Tego może zeszliśmy, co? Co tam? A, po lekku. Po lekku sobie pyką. Gram sobie. Panie Karolu. No i mamy przerąbane. Ja pierdzielę.
Hallo? Hallo? Ja, Ginter? Sprichst du Deutsch? Nie umiem. Ja? Nie. Rede mal. Nie wiem co gadasz, synek. Wie bitte? Co? Nochmal. Nie rozumiecie. Du kannst Deutsch. Ne? Jeden z naszych dronów został uszkodzony. Nie pozwólmy, żeby pustaki zniszczyły drona. Udaj się na miejsce wypadku. Nawalają. Oj. Mamy tu pustaki. Broń drona. Szami stąd! Prawie się wystrzelałem! Atakują nasz port. Kurna, co tu się dzieje, ej. Ja, coś fajnie było. Zadanie wykonane. Dobrze. Jeszcze inne rzeczy musimy zrobić. Nic z tego. Elo. Witam. Okej, wracam do akcji. Kurna, ile tu tego jest. Co to jest? Jeśli się wam podobał, pamiętajcie, subskrybować, zostawić.
sprinterem nie jestem. Ej, pomocy! Taka robota. Kaj pomocy, Kaś tu jest. W tym budynku. Szukania. Komputery też nie przeszukiwałem. Obejść. Nie mogę. Wow! Pomocy! Siemanko, Pitelinio. Siemanko, witam cię. Cię serdecznie. Hej. Kuźwa! Niewiarygodne, nie masz sobie równych. Dobrze? Czy to jest jeden z tych postmuzycznych zespołów, które wzięły sobie za punkt honoru nieużywanie pięciolinii? Halo, Który level mam? Tu chyba jest... Czekaj, u góry chyba jest 15. A dobra, choć za serio jakieś ci powiem, 30 nie powiem minut ci jest dokładnie, naprawdę który. fajny drop. 15, 13? Coś takiego. A co, tyż? Pykosz? Tyrinio? Też pykosz? Też grosz? Czy to coś tu idzie jeszcze przeszukać? Pasujemy. Widzę pustaka. Kaj się we skrzyni taki głąb chował, ej. Widziałeś to? O, lód kolejny. O, jest. Pana Adamek, dziękuję serdecznie, dziękuję. Czekaj, ja tu tak po angielsku nie wiem, ale chyba w zeszłym miesiącu, jak dobrze liczę, to było 35 tych wiadomości, tych luksów, a teraz już 7 marca jest 28. A żeby chyba to wybrać, to musi być 5 dolarów. No to przypuszczam około stówy, ponad seta by musiało być. Ponad seta by musiało być. Captain Jack, Karol, nie, jeszcze na razie nie, ja tu po prostu musiał porobić inne rzeczy. Te tajniki, widzisz? One są bardzo ważne do robienia. Dobra.
Jeszcze by mi się przydało dowiedzieć. Jeszcze by mi się przydało dowiedzieć tylko jedna sprawa. Bardzo mnie ważno. Chodzi mi o to, że Wystarczy już Bluglutu. Teraz zbuduj umocnienia wokół Atlasu, przygotuj się i uruchom go. Zaraz zaczynamy. Masz 5 sekund, żeby zmienić zdanie. Dasz sobie radę, dowódco. Słuchajcie, że skrzynia pierwszy raz chyba weźmiemy sobie. Skrzynia. Ale jeszcze coś... Aha, tam jest. Ojeju, po tym gdzie? Tym gdzie? Pewnie to włączyli, no. Bądź dzielny, porciku! Do pracy, o kurde. Cześć Damian, cześć. No tak to jest, no. Jedni są w pracy, jedni grają. Słuchaj, no ktoś musi pracować, żeby ktoś grał, no. Życie. Tu widzicie, jak wybieram tytuł, amunicja jest, takie rzeczy. O, kolejny lód. Te schody, ej. Widły. Miedziane. Bardzo potrzebne i przydatne. Ktoś pewno pod stołem mnie chował. Dobra, to jest. Atlas potrzebuje pomocy! Co poradzę, no jak se włączyli bez mojej wiedzy, to poradzę. Chyba coś znaleźć. Fajnie. O! Coś tu być. Trochę głośno gra muzyka. A powiedzieli mi, że wszystko ok. Atlas potrzebuje pomocy! Czekaj, może teraz, Do co? Lepiej? wszystkich, Atlas jest atakowany! Do pełna! Gabonie!
Ja zawsze muszę budować. Chodź tu, kocie. O. Jesteś dobry w białej broni, no. Okej. Dużo mam tych pytajników, kurna, no. To mnie męczy. Wiadomo! Pustaki! Nie słabo słychać. To niemożliwe, że mnie słabo słychać. To jest cyganie. Ponosimy szkody! Nic z tego. Fajnie mieć, ale... O fuck. No to teraz, jak się popisał wiedzą... Jak nie wiem kto. Co to budują? Zabudowali. Ratuj Atlas! Ja nie wiem, przed kim mam ratować. Tam nikogo nie widzę. Nie no, mikrofon powinien dobrze być. Mam go fajnie blisko siebie. Ale może być też za dużo dźwięku, sztywną bardzo. No myślę, że teraz ci się spodoba. Coś tam brała poprzez... O fuck. Trzymaj swoje martwe i zimne łapska od naszego lasera! Statki wchodzą do portu! Pozostało 30 sekund! Ładnie ci się obudował. Ja już teraz inteligentnie to zrobił. Przyjacielu mojej żony. Trzymaj swoje martwe i zimne łapska od naszego lasera! Zadanie dodatkowe wykonane! Gratulacje, drużyno! Dobra. Dobra robota, dowódco! Mam nadzieję, że to się... Kurna! Ja tam jeszcze poboczne zadania mam do opanowania. Niedobrze, no. Dobra, kontynuujemy to.
Powiedz, że przebijemy 4. poziom. Nie, już myślałem. Ja już myślałem, że będzie fajnie. Zamknij. Niedobrze. Niedobrze, no. No tak fajnie miało być, no. Co, Damian, teraz wszystko pasuje? Wszystko działo? Co, jak masz kampania? To możemy zagrać. Ja, twój był. Panie Karolu. Twój był. Jeśli się podoba, zostaw łapkę w górę i suba. Adamek Czeko. Od niego jest Czeko. Sanitariusza, ale... Muszę panele łączności jakieś tam stworzyć. Dobra. Kurna, ci powiem, na Twitchu jakoś... Karol, żaden tam nie wchodzi na ten Twitch. Za mało widzów, no. Jeszcze tu kurna czatu. Czat mi się coś poblokował. Nie wiem co. Co z nim jest nie tak. Normalnie mi się wiadomości nie pokazują. Mi się pokazuje, a ten... Okej. No to właśnie widzisz. Mi się nie pokazuje. O, uwaga! Kolejny luc. Ja. Dzięki panowie. Dzięki panowie za lucy. Co kurna, tu cyką po tym Twitchu cyką. Czekaj, tu jest, a z tego. Zobaczymy. Dobra, trudno, nie bawię się tym. No to muszę kliknąć. Dobra. Kurde, patrzcie ile tego jest do zrobienia. Tych
pobocznych tych. Czy w piątek będzie jakiś live? Będzie, przypuszczam, że będzie jutro, może nie być, ale w piątek piątunio będzie, tylko że jedna na noc to zmiana, to no, nie będzie za długo, do 22. No ale coś będzie. Aha, tu to. Ja pierdzielę, tego jest. Muszę te wszystkie wszystkie poboczne misje zrobić. Jeszcze jakieś tam 20 minut się pobawia. Potem wszystkich was zapraszam na Battle Royale. Już idziesz, kurna. A powiedz mi, Karol, jak ty na przyszły tydzień pracujesz? Możeną zmianę aha, dupa blada. Na przyszły tydzień mam na 18. Atlas potrzebuje pomocy! Cały czas można rano. O, dupa blada. Dupa blada. Atlas potrzebuje pomocy! Tara. Tararara. Tararara. Trzymaj swoje martwe i zimne łapska od naszego lasera! Co ja tu muszę pozbierać? O! Niemożliwe. Jeśli mam być szczera, to nigdy nie rozumiałam, co ludzie widzą w Młodym Korze. Całkowicie się zgadzam. Do wszystkich Atlas jest atakowany! Ratuj Atlas! Co, nie działa? Jeden z naszych dronów został uszkodzony. Nie pozwólmy, żeby pustaki zniszczyły drona. Udaj się na miejsce wypadku. Ale ja i tak muszę te koperty pozbierać. Czy co to tu jest? Kurna, czy zaś jesteś u góry, ja? Do wszystkich Atlas jest atakowany. Muszę zacząć ćwiczyć. Do wszystkich Atlas jest atakowany. No to dobrze, niech jest atakowany, no. Mój Atlas. Ratuj Atlas! Kopert na 40. Atlas potrzebuje pomocy! Okej. Niestety. Takie są fakty.
przybiera na sile. Hej, ten klimacik jest całkiem. No dobra, ale czy to do nas pasuje? Dziewczyno, patrz na me ramiona, ruszają się w górę i w dół płynnie, bo nie mam bladego pojęcia. Niech skonam. Dziewczyno, mógłbym to robić do końca mych dni. Następna. Serio, mam nadzieję, że wszystkie pustaki mogą to sobie oglądać. Jesteśmy tutaj i jeszcze sobie świętujemy. I na dodatek zgarniamy koperty. Ha! Ach, tu coś było. Już biegłeś tu tędy. Ja pierdzielę. No, pierdziela im. Trzymaj swoje martwe i zimne łapska od naszego lasera! Baby don't hurt. Czemu właśnie mnie to spotyka? Poradnik trzeba było założyć do tego, kaj co jest, po co, na co, komu dziś. Już nie przeszukuję. Jeszcze wyżej. Ja... Fort jest w niebezpieczeństwie. Muszę to zrobić. Jeszcze... Tak. Tam mamy skrzynia. Atlas odnosi uszkodzenia. Przecież w dziwnym miejscu. W dziwnym miejscu tam. Nie płacz. Bądź mężczyzną, nie płacz. Pozostało 30 sekund. Jest gościu do uratowania. O, troszkę tego jest. Jest mi to gościu. Nie, tu muszę lecieć. Powiedz, że te kutasie ten atlas zrobili. Dobra robota, dowódco. Sprinterem nie jestem. Oj, no dobra, niech im będzie, no. A, że ten mikrofon teraz uszkodził. Jak chcę no ciopeczka poprawić. Kontynuuj. Oj.
Jest tam jeszcze kilka misji, co bym musiał faktycznie przejść. Opanować. Znaczy misji, to są poboczne misje. Co on z tymi oddziałami zrobić? No właśnie, tu nikogo, kto by pasował. Dobra. Jeszcze nie mam przywódcy. Zaczynamy, ja potwier, niech idzie. Tu mam zdolności, zaś te drzewko. Co my tu mamy do roboty? No to się opłaca. Badania mamy. Zaraz wybuchnie gorączka złota. I tak to się kończy. Zaś zdolności.
Rzeczpospolita. Spoko. Zbroja. To jest bohaterowie. Ja mam 13, no. Jaka ja mam kurna ta misja zrobić? Yomasu. Yomasu. Dobra, to przejdaj. Da się, bro. Widzę pustaka! Nie mogę! Nic z tego. Kurna, jak się to tnie, zacina. O, masz ze sobą znajomych? Możesz dać gościom prawo do budowania i do zbierania surowców, używając konsoli burzowej tarczy. Mamy chwilę wytchnienia. Wkrótce nadciągnie kolejna fala. No i powiedz mi, Kaja to mam pozbierać te Przygotuj się na atak ze wschodu. książkowe te. Niemożliwe. No teraz nie wiem, jak te poboczne misje zrobić. Chyba, że tam na wieży coś jest. Co to
Więc nic nie ma, nie? Wyjdź. O fuck. Nie żartuj, że ta mapa jest taka wielka. Wow. Ja pierdzielę, ej. Zdrzemnąłbym się przez minutkę. Przez minutkę. Wow. Czekaj, coś tu jest schowane. Ciekawe, że tu nic nie ma pochowane, nie? Wodza wszędzie. Tu nic nie ma pochowane. Nie mogę. Nic z tego. Nie poddawajcie się! Myślałem, że sobie tak polecimy w dół i spadniemy nazad. Niemożliwe. Tak to się robi. Czekajcie, okno zamknę.
Jestem. Sorki, że mnie chwila nie było. Ale już jestem. Aha, tutaj to. Jakieś inne etapy muszę. Ale to skończone. Mam zadania poboczne, ja. Dobra, no nic, no. Jeszcze no te zadania pooglądam, co tu są. Dobra, ja tu tam dupa blada. Łupy. Bierzemy te łupy. Hejo! Do zobaczenia! Co tu mamy ciekawego? O! Jakiś tam dobry karabin. A tu wszędzie są schematy, kurna. Wstecz. Jaka odważna lama! Buch! I po mnie! Złap mnie! Bach! Pistolecik był. Wstecz. Dobra. Te zadania, kurna. Szkolenie ocaleńców. O co chodzi z tym zadaniem? Jeszcze jedno radio potrzebuję. Dwie misje o podwyższonym standardzie. Dobra. Dobra. Wiem, kogo muszę dźwignąć. Dobra. Dobra, to tu już wiem, o co chodzi, ale tu w tym... Siema, Gromek, no zaro Gromek, no to czekaj, bo ja sam muszę... Anuluj. Potwierdź. Bohaterowie, oddziały, ocaleńcy. Kogoś muszę z tych ocaleńców awansować. Chyba tu nikogo nie awansował z tych ocaleńców. Dobra, załóżmy, że tego. Dobra. Pierwszy etap mam. Kontynuuj.
Nie wiem, czy go muszę jeszcze bardziej awansować. Zwykłego ocaleńca. Spoko, wstecz. I jeszcze teraz muszę tą panią ninja awansować, ja. No, gdzie ona jest? Bohaterowie to są? Ja. Do modliszki. Mam nadzieję, że mi styknie tego. Dobra. Ulecz... O, nie mogę. Nie muszę jeszcze dźwignąć. Tego też? Już nie dźwignę. Tego też muszę dźwignąć. Dobra. Spoko, Blacku, spoko. Odpol i będziemy tykać. Jak awansować? Szkoda. Co tu mamy? Na poziom 20. To mogę zrobić, ja. Co by mi się przydało za broń, co nią... Bo ja mam tego fioletowego, nie? Ja... Dobra. Tu jeszcze mogę... To jest dobra broń chyba, nie? Bo co tu jeszcze mogę? Tu mam do tych zielonych ta broń. Kurna, tu tego je. To jest dobra. Tak. Tak według mnie, nie? Awansuj. Awansuj. Piątego nie zrobię. Oj, oj, oj. Tworzenie. Dobra, no. To do tych zwykłych by musiał. Powiedz mi... Ja tam mam tego gościa fioletowego. Mam jakiegoś snajpera. A, do poblada.
Siemanko, siemanko Kacper. Jasne, będziemy zaraz grać. Czekaj, ja się no te pierdoły porobię. I będziemy pykać. Blackowi się na pewno nutki podobają. A co tu kurna? A, widzisz. Nawet nie wiedziałem. Mam dwóch takich. Wow. Tu już nie mam. O fuck, no nie powiedz, że nie mam ich. Kurna no. Okej, to było. Tutaj ja. O, widzisz. A coś tu mam z ocaleńcami. Ale to też mam zasoby. Dobra. Ale czekaj, bo ja tu mogę kurna chyba jakaś do... Jakaś ich mogę wrazić, nie? I co tu jeszcze mam? A, dzięki Madziu. Dzięki, dzięki. O, nowe bronie. It's my life. Wow. Chyba te słabe mogę. Nie wiem, czy te słabe mogę. Przenieść. Aha. Takie buty. Nie no dobra, zostawię sobie to. Zdolności nie. Oddziały. Na samym końcu drzewko, no dobra. Aha. O fuck. Dobra, blakuję, ja widzę. Ale czekaj, bohaterowie. Nie wiem, że jakaś
Kaszło ich wrazić. Tutaj bohaterowie. Tego obuza. Nie dźwignąć. A jak mogą zrobić to poręczne szkolenie? Dobra. Ale jeszcze coś miałem, kurde, w tych zadaniach. Sanitariusz. Dowódco, jeden z ocaleńców ma jakieś kłopoty. Chciałabym pomóc, ale doktor Blackwell mnie przeraża. Tak więc powodzenia! Dowódco, wygląda na to, że niedługo skończą się zapasy w twojej stacji zdrowia. Posyłasz ludzi przeciwko burzy bez właściwego zaopatrzenia. Lepiej uzupełnij zapasy medyczne, żeby ich nie zabrakło, gdy okażą się potrzebne tobie. Znaczy, jak cię zranią. Poszło nadspodziewanie dobrze. Znajdźmy składniki. Borys, i stwórzmy elo, siemanko, kolejne stacje siemanko, zdrowia. witam cię. O właśnie, dobry pomysł. Tak bardzo się jej boję. Ale Kaja to mogę robić. O fuck. Wiesz co bych musiał? Inaczej. Tak, no to mogę stworzyć? Popatrz, to mogę lekko rozebrać chyba. To też. To zostawia na 19. Widły. To na 19 mogę zostawić. No i dobrze, potwierdzamy. Potwierdź. A za to sobie zrobimy... Tego nie mogę wlewać. Na pewno... Dwa razy tobek może stworzył. To jest dobre. Dobra, ale nie zniszcz. Sprawdź. Co tu mogę? Jak to mogę? Jak mogę ta broń, kurna? Ja zaraz grom, poczekajcie, ja zaraz grom i no... To opanuję. Łapki.
Broń. Przede wszystkim broń potrzebuję, dobra. O, witamy pana Banboya. Witamy. A, dziękuję, dziękuję. My teraz zaraz będziemy... pykniemy w ten... w Fortnite. No, Battle Royale. O. Czekaj, co tu z tych broni jeszcze potrzebuję? Powiedz, że tego nie wybuduję. Fuck, mało mam tej broni. Dobra, niech będzie trudno. Coś ogarnemy. Co tam, Banboy, u ciebie słychać? Jak tam zdrówko? Co pykosz? Będziesz coś grał? Dobra, bohaterowie tu mam. A ze zdrowiem słabo. O, to u mnie też tak było, wiesz. Ale już jest. Nie no, Borys wcześniej, czekaj. Bo ja tu miał jeszcze... Chodzi o to, że ja tu miał... Już te zadania... Czekaj, gdzie to jest? Aktywuj zdolność skok modliszki. Ale jeszcze jednego chyba muszę. Wróć. Nie oddziały i no... Caleńcy. Jaka jest ta modliszka? Kurna, ja się tu gubię. O, kaczy. Elo kaczy, witam, siemanko. A to już Banboy L4, ja pierdzielę. To nic fajnego. Co? Gruby, zdrowy, żółty siur? Nie wiem, o co chodzi. Czekaj, co tu musimy jeszcze zrobić? Awansuj. A, nie mam tyle punktów. A tego mogę awansować? Ja mogę. No i to wszystko. No ja, jak masz zdrowe ręce, to możesz. Dobra, to ja wiem, co teraz muszę zrobić. Teraz tego albo tego. Chyba tego.
Muszę zrobić 2 misje. Żeby to tam pykło. No ale... Dobra. Bo pan Black już czekał. Zmienimy tryb. Wchodzimy na imprezę do pana Blacka. Pan Borys myślę, że też tu wpadnie. Dołącz. To są już 2 osoby. O, elo, elo. Halo. Halo, No jestem, halo, co? Nanek przyszedł. No. Kaczy wozwito. Kto tam jeszcze chciał w tego Fortnite'a grać? No, trzymaj się, Banboy, trzymaj się. Ale coś cicho siedzi. Kto cicho siedzi? Czekaj, kto tu jeszcze chciał pykać? Nanek, Halo? Paruwo. Halo, słychać mnie? Aha, halo, no teraz No słychać. A, bo mi się mikrofon wypiął, przepraszam. Skoro. Oho, ktoś ma live'a włączonego. Ej, powiedz, co robi Kamil? Gra pewnie. A jest on w ogóle? Jest. Macie. A jest. Danek dzisiaj też w pierwszej trójce? Dzisiaj takie ciche, rozumiesz? Myślę, że może pyknie pierwsze miejsce. W ogóle jakie zaskoczenie, bo Oby. po posyłach to znajome mnie. O, wiem co dostałem, ja już prędzej widziałem. Ja, ale najlepiej, nie? Piszą mi, ej, a gdzie te drugie miejsce, nie? Ja mówię, a to musisz na live'a wejść. Ja tak właśnie patrzyłem, już tu się końcówka zbliża, a tu koniec filmu. Aha. To dzisiaj będzie wpadamy, czekamy aż się nawzajem wybiją i wchodzimy na finał. Tak jest, tak robimy. Jak zwykle. Kamil mi radzi, no widzisz, Kaczy. Bijosz. Ale wbijaj. Zaraz. A co ty masz? Dobra, sorry. Pomyliło mi się? No ja wbiłem już. No ja wiem, mi się ten niechcący. Do Nanka wysłałem. Czekaj, ej, zobacz to jakże pocisk. Znaczy pocisk. Napisałem głupoty. Kaczy, ja wiem, trzeba było wziąć apteczka, ja... Do Danka trzeba spam zrobić, żeby wszedł. Kurwa, kopnę ci do dupy. No nie, psuj mi Cicho, bo telefonu. Ty, bo ci zaraz wyślę konie mechaniczne na live. A to lata świetne wyślij. Zaczynamy? A ktoś dojdzie jeszcze czy nie? Grucha grasz? No a czekaj, bo ja gram... No chuj, dobra, i tak sobie... Kuźwa. No, przepraszam. Bo u ciebie nie wolno przeklinać, nie? I opie. Znaczy już O teraz nie, to chuj. a od czego na live ma znaczek plus 18? No. Już jak się... A, to już teraz można. No, już teraz można, zabezpieczyłek się, wiesz? Bo już nie roz samemu, że grow i...
Jeszcze mogłeś dać tak jak kiedyś w telewizji był ten czerwony kwadracik w rogu. O. Jak film dla dorosłych leciał. A skąd ty znasz taki kwadracik, ej? Aha, ten. No, zielone kółko, żółty trójkąt chyba i czerwony kwadracik. A w co wy, w Fortnite'a gracie? No już panowie, już. Profesjonalista wam pokaże jak się gra. No dzisiaj niedaleko mnie typowi spod domu samochód zajebali o 6 rano. Bo ty mieszkasz w jakiejś, ja nie wiem. To co, czekamy na kogoś czy co? Czy jak to jest? Ja, synek... Macie mi... Stój! Pan De Adamek chciał zagrać. To wbijaj na imprezę, wysłałem ci zaproszenie. Ja zdążę chyba, bo ja już tu dołączam. Ja byłem pierwszy w kolejce. Ja... Blaku? No. A ciebie zęby swędzą? Czemu? A po co mi wysyłasz tyle zaproszenia teraz? Ale teraz nie wysyłałem, prędzej wysyłałem. Aha. Jakieś parę minut temu. Mhm. No to mi jeszcze dochodzą. Ja już jestem. A to co, nie będziesz grał? Adamek. Yo, guys. Co to jest ten Borys? No w ogóle z nami widać ten gościu? Ja. Co ja? Aha, o jest, dobra. To co, odpalamy czy kto? No dawaj. Jak coś to ja żywa tarcza jestem. Nie? Lux. Wiesz. Rucha, dawaj. No to ci już, no to odpal to. Aha, bo to nie Rainbow, dobra, sorry. Spoko, ale to jak co? Jak się zwolni miejsce, to będziemy na ciebie czekać. Polować. Tak, polować, czekać. Ale w tym czasie, żeby ci się nie nudziło, możesz oczywiście ludzcy wysłać, tak? Także. Ja wiedziałem, jaka reklama. Ej, łobuzie. A dałeś ty ludca? Nie, ty nie umiesz, ty nie umiesz. Chyba nie. No to czegoś. Ale kuźwa, epicki filmik, wiesz? Ja się dziwię, że on kaś, kurna, nie jest kopiowany na wykop albo na nie wiem kaj. To co to jest za ubranie? Ej, patrz! No co za debil, obejrzyj. No tu, w tej za różowego misia. Ej, no naprawdę. Gdzie leci? Co? No, gdzieś... Nie, no gdzieś daleko. Na rozdroża? W grupie ci? Mi się wydaje te widłowe wzgórza. Tam jest fajnie. Tam jest dużo skrzynek. Nadal lecimy stąd? No czekaj, to tam wyskoczymy przy końcu. Ja bym poleciał na anarkę, chodźcie. A tu od cholery ludzi będzie. No. Pograj z nami, obejrzyj jak będzie fajnie. Dobra, lecimy. No. Zagraj Fortnite'a i fajnie będzie. No. Kup premium do Battlefielda. Wszyscy grają, nowi koledzy, nowe suby. Ty to masz. Ty właśnie, Dodek, ty naprawdę masz tego? Wormsy w pudełku? No. Ja wie. Ile za to zapłaciłeś? A to używka była, sporo groszy. Ale nie doleciałem. Chyba 120, wiesz, pora groszy. Oj, nie żartuję. Szczerze nie. Nie żartuję, ino 250. No. Fuck, u góry jest skrzynia.
wypadł tu ode mnie. Halo, ten Borys, mordo. Idź stąd, bo tu ja byłem pierwszy. Ale ja nie Idę mogę. na dół. Jest! Dobra, mamy wygraną rundę, panowie. Ogólnie mecz. A, 94 chłopa jest jeszcze, nie? No. Muszę. Ale ja już ci mówię, że tutaj... Jak masz tam to jako giwerę, to niech mnie zostawi. Czekaj, tutaj Też siekierą w łeb. skrzynki musimy opanować. Ej, ja już mam. Kusza. Kurna, ja mam Ja dwie, już sam dwie duże apteczki. Ja nie wiem, czy coś ktoś komuś sugerował, czy co? No wiesz, ostatnio 15 bandaży, no to... Kurna. Zbierać tamte. Danek, to jest dopiero twój do- widz, ten chłopak tutaj z nami? Co? To jest twój widz? To? Ten Borys? Ja i no nie ogląda mnie. Jak nie? Po prostu mi się telefon rozładował, znaczy mam 7%. Aha. Mam puszczone. To nie powinieneś teraz na grać, tylko oglądać. Robię Wiesz, 2 w liczysz. 1. Wyświetlenia się liczy. Ej, Kto strzelają! to strzela? Strzelają do mnie. Mam Ja zaraz 69 porobię, lat. gdzie są? Nie wiem. Nie wiem. Fuck, ty pało! A, na górze siedzi. Pomóżcie mi, ja się tu schował. Ida. Biegną. Bo tam skrzynka była u Cholera, góry. jasne. Weź ci baćka. No ty o nie, buduję do ciebie szmato. Nie, ja mam Chodź tu, apteczka. frajerze. Mam dwie apteczki, wiesz? Dobra. I no, ubiliście go tam u góry. Ja mam tą kuszę. Mogę tam go... Trochę. Siedzi na tej górze. Koledze się chyba pomyliło, ty, on myśli, że on nie wiem z kim tam. Dalej, niech tam. Zaraz... Nanek! Kurwa. Ej, Ja mam guys, 20. 26 mam. Nanek ma apteczkę. No, to zaraz ci dam, czekaj. Zabiliście go już tam, czy nie? Nie. Ja idę do niego. Zabudował się. Nie! Tak. Na dole jeszcze jeden, ej! Ja, ej, na dole! O Jezu, chłopaki. Haj na dole, w którym miejscu? No na dole całkiem. Oj, O, O Jezu, o mój Boże. Nanek, dobra, widziałeś jak podnieś, tam porwał. podnieś, Borys. Kaj. Ja zaraz Dobra. przyjdę. kurna, panowie, my mieli mieć Biorę. pierwsze miejsce. To mi moja MK. To mój karabin wziął. Nie wiem. Ja nic nie wiem. O, tam kurwa. A ja nie mam amunicji, dawać mi amunicję. Tak, wezmę. A wyście powiedzcie mi, wszystkie te zakanarki, piwniczki, wszystko żeście opanowali? Bo tu jest pełno tych Chyba. skrzynek. Ej, ja na tej górze tam siedzi. Siedzi tam dalej. Co? Co? Nie wiem, czy tam siedzi. No. Ej, Co? ja pierdykam. Co się stało? Jakbyś słyszał... No bo siedzę sobie w pokoju, grą z wami, nie? Godą. No. A tu nagle słyszę jakiegoś psa. Takie... No i to jest oczywiście upośledzony pies mojego sąsiada, nie? Ej, strefa leci, nie? O kurwa. O kurde, Ale żeście pograli. to nieźle. No ładnie. Panowie, gratulacje.
O, fuck, to już my dolecieli, dobra, spoko. GG. Ale żeście pokazali. Ja nie wiem. Ja spróbuję. Biegnę. Ale chyba nie dobiegnie tam. No nie Danek, ty masz złe pomysły. Nie, ja mam dobre i no wyście się jakimś durniem zajmowali. Tym, który cię powalił. No to przy okazji. Ale ten... Jak się to nazywało? A tak, to wezmę. Dupcy spleknane, nie nerwuj mnie. Co? Ostatnio dzięki mojej taktyce byliśmy prawie trzeci. Prawie drudzy. Ale prawie trzeci, ja pierwszy. Byliśmy drudzy. Prawie pierwsi. Widziałem sobie beczkę. Ale widziałem pierwszy. He. Ej, zgłasza cię. Czekaj, podniosę cię. Nie, po co mnie podnosisz, i tak zaraz zgina. Ja wziąłem tę beczkę, no to. Masz. Też gleba. Ja mam 80. Dobra, niech się to już kończy, no. O Chodź, Boże. podniosę cię. Ładuj. Nie podnoś go, o Jezu. Dawaj. Nie podnoś go. O, apteczka wezmę. Chodź, Ale uleczę bez cię. sensu. Ja pierdolę, ej, wszyscy zginęli, weź, nie podnoś, dobra? Mam jeszcze 30. A jestem ostatni. Jakby tak wszyscy leżeli, to ludzką nogę by się zrobiło. Ej no. Ej. A nie, bo byśmy umarli też, jak wszyscy. Nie? Nie, naprawdę ostatni muszę zginąć. 6, 5, 4, 3, 2. Danek, No. powiedz mi, ile razy już spaliłeś grzałę? Jaką grzałę? Papierosie? Ja. Ani razu. Ohoho! Nek. A jak mocno lejki palisz, my friend? 6, bo to mam ta do płuc. Anek, a ty wyszłeś? No. Czekaj, co to tu jest? Kilo w coś tam za 800. Bud narciarski. Zaraz do wóz dojdę. I've got luck with you again. This donut looks so sexy. Ale coś mało jest tych. Czego mało? A nic, smola to. Czekaj. A ty co, ile razy żeś grzałka spolił? Ja to z 4. No to czemu Kaj, polisz lecimy? grzałka? To ty grucha palisz?
Ale to co ty, co ty... Manek. Co zaś? Czekaj, bo się go pytam. A ja to tam od kolegi, ja to nie mam. No ale to ten kolega to co? Za fest podkręcił, co może moda tam, czy co? Bo nie rozumiem, jak gdzie grzałkę tam spalić. moda złapał. No i spalił grzałek po prostu. Nie rozumiem. A, on tam gibony kręci, a nie. No, mi się wydaje, że to coś tam kropionego w dupie do środka i... No po prostu ma moda. No. No, znaczy ma tanka normalnego. Co ma? Ale ma tanka normalnego z redukcją. O, przez farmę lecimy. Moda jest, co ja gadam, no moda ma. No. Z redukcją watową. Co nie, że sobie robisz, redukujesz waty. Ale górę nie ma nakręcone tego grzałki, tylko na normalne grzałki, co nie? To nie robisz swoich grzałek. A idzie swoje grzałki robić? Ja sobie... No idzie robić swoje grzałki. Kręcić na takim buciku, a to muszę tego myć w sumie nie pamiętam. Teraz lecimy tu, gdzie ja powiem i lecimy na anarkę. No i tu już panowie czytają w moich myślach. Chyba to tutaj, że Blacku. W ogóle Blacku to nupiesz, nie wiem, co panowie powiedzieć. Ja ci powiem, że tu wlezymy i będzie krótki... No, kto zginie? Ja wiem, kto zginie. Tu będzie krótki mecz. Ja. Zwykle. Bo tu kurwa wszyscy polecą. Trochę ich tu leci. No ja... może jedna osoba ze mną do domku, bo... No bo w sumie... nikogo nie ma z tego co widzę. Ja idę tutaj za mną. Ja poczekam aż się wystrzelocie. Nikogo nie ma. Jeden typ na... Dwóch typa na domku są. Pomóżcie, nie? Bo dwóch typa na domku jest. Fajnie. Blacku, kaś ty tam poleciał? Tam dużo ludzi lądowało. Na Blacku chunia jest, gdzieś się boisz. Ja... Nie, Blacku po prostu taktycznie grał. Ja wam powiem, że domek jest spenetrowany. Ja tu nawet nie wchodzę. Mijam szerokim łukiem. Strzelają do mnie. Put. Ajajajajajaj. Guys, I need your help. No, Borys, strzelaj, ej, obróć się! O Jezus! Sorry, nie zdążyłem. O kurde, tu dinozaur. Ja, ale biegłeś, a nie... No biegłem, ale był przy tobie przecież. O kurde. O kurde! Nad tobą, Blacku. No, tak dwóch było, więc... I co, jak wam tam idzie? Ja tam zaraz dobiegę. No, popatrz. Lewy górny. No widzę. No. Wygłupią się. Wiem, że ten domek taki. Przejęli go. A wy w strefie, ja pierdzielę, kiedy polecieliście. Ale jak niedaleko mnie tu jesteś. No. Tak powiem, już to opanowane, że to... Chcesz mała buteleczka? No.
surowców trzeba pozbierać. Mój Boże. Ale cisza. Skupiamy się. Blacku, jak myślisz? Idziemy tu na te wzgórze? Tam do góry? No. A ty już ten motel masz opanowany? O. Grucha się odpalił. Na telefonie na razie. Tylko niestety, bo już wieczór to nie odpalał sprzęt. Narkotyki. Pompy nie chcesz? Nie. Nie lubię tego pierństwa. Fuck! Ty durniu. Muszę się o siebie powiedzieć. Tam była skrzynka z narzędziami, wiesz? Czekaj, ja zrzucę. O. Nie to. Aha, o, moja ulubiona. A, MK. Co tu wywalić? Bierasz granat czy nie? Nie. Ja bym wziął ten granat. Peter! Siemka, siemka. Co tam u ciebie słychać? My dwóch żeśmy zostali. No. Od dawna. To co? Idziemy na te wzgórze. Tutaj? No. Można iść. Śmistwo. Masz jakąś muzykę tego? Jaką? Ten. Jaką muzykę? O Jezus, znanek, no. Na tym, na... A sorry Peter, nie mam Icelanda do łoża, wiesz? Jakbyś mi na na fejsie napisz mi ten, to cię tam dorzuca. Przepraszam. No, sorki, dorzuca cię, wiesz? Przepraszam. Co się stało? A nie, bo tu jak w tym Nightbocie piszesz komenda, to wyskakują linki do profili tam znajomych i... Taki jest ten kolega. Panowie? No. Blaka bity.
Ej, proponowałbym wam iść za niedługo do strefy. Nie wiem, macie. O jest. I wieża poszła piku. Dorwale się z nodli. To by akurat pasowało do twojego poprzedniego awatara na YouTube. No. Bita siekiera. Blaku, ciekawe czy nam starczy tego drzewa. No ile masz? Co? Ile masz? Bo kaj teraz jest strefa. No. Kawałek za nami. No. To może by trzeba było tam dobiec. Czy będziemy z góry patrzeć, aż się powybijają, bo na razie jest 25. Ale przy naszym szczęściu to możemy na nich trafić. 24 jest, ale razem bez was jest 22. Da się tu jeszcze wejść. Co, Blaku, schodzisz czy nie? No zajdziemy, co? No to dobra. Na dole i tak nikogo nie ma. Blaku, rozwal na dole przejście. Mhm. Mamy spać. Strzelałeś? Ja. A. Ja, mówisz? Niestety panowie, ale się... A, rozwali się. Biegnijcie do strefy, niech was zabiją i robią się. Nie no. To trzeba wygrać. Trzeba taktycznie wygrać, panowie. No, trzeba poczekać, aż się wybiją i zostanie 4. No. Albo 2. Fioletowa strzelba po prawej stronie. No Blaku, idź tam do przodu. Gdzie? Na prawo. Chyba u góry masz. Nie. Tak już. Nic nie ma. Blaku, zejdź na dół. Pójdź Co? w lewo. Jeszcze. Tu, A, no i tu tak. biegnij. Co tam było? Nie, oby nie strzelba. Strzelby ja nie chcę. Albo. Rozumiem. Anek, czy ty chcesz strzelba? Nie, nie lubię tego. Ale te naboje też nawet, nie? To naboje wziąłem. Teraz by to było. Jak zwykle, ginę i patrzę jak grać. A no bo widzisz, to trzeba mieć lata praktyk. A nie tam kurde na hura. Lata, że polecieliście gdzie indziej. No, zostawiliście. Nie o to chodzi. Ja już to mówił, leci się tam najmniej ludzi, żeby się nie męczyć. Ja wiem, że tam jedni lubią tak pykać, żeby... No, czekaj. 90% tam już jest sporu osób w No strefie. właśnie nie lubisz tykać. Chyba strefa ostatnia będzie na farmie, coś mi się wydaje. Mi się też tak wydaje. Ale trzeba na ta farma jakoś delikatnie dobiec. Blaku. No, Tak. no około. Boczkiem. No żeby... 3 na... Ej, 10 ma. No dobra, no gromy o mistrzostwo, proszę pana. U nas. A no, 10. Ej, musicie być szóści. Szóści? Nie. My by chcieli być pierwsi. No to najlepiej, bo mam misję, nie? Skurwysyn rusek. Dobry, o ja jego. Blaku. Blaku, widać coś czy nie widać nic? 450 Blaku. W ciągu, nie? Obejrz no. Już mu krew poleciała. Dobra. Ciul.
Strzelo! Dobra, są my w strefie. Jak zobaczysz raptora, czy tam O, dinozaura, fuck. to zabij Amo, Strzelają. bo mnie zabił. Bo... Chcesz jakaś broń tu jest? Gdzie? Widzę taktycznie. Mhm. Ej, Blacku! To. Dobra, no chciałem jak pułapka otworzyć, ale dobra. No idź na dół. Czekaj. Ale tu nie ma podłogi. No nie ma. Zrób. Dobra, niech tak będzie. To chodź tu na górę wtedy. Te chłopaki, zaraz się mam... Strefa zamyka, wy nie jesteście, nie? W strefie. Ty, faktycznie. Kur... O Jezus, rzeczy nie Nie widać była tego pułapka dalej. na drzwiach. W ogóle tego nie widać. No nie. Ile nos jest? 8. 6. 6. Z nami 8. Ale bez was 6. To kaj oni kuźwa siedzą. W mniejszej strefie jeszcze. Nie mogę ci Co ty, pokazać. Blacku, robisz? A tam jest gościu, patrz, Blacku. Blacku, gdzie ty jesteś? Chodź tu do mnie. Tam się gnoje budują. Mówiłem. Widzisz go tam? A, no widzę, koło drzewa stoi. Jak w sumie misję mam. Blacku, co tu wkurwiasz? Penetruj. Co ty chcesz ode mnie? Penetruj. Co ty robisz? Penetrować? To mogę kobietę. No penetruj. Trudno. Widzę, że jest penetrowane. A góra? Pusto jest tam, co tam jest. Tu już jak wylądowali, to tu już jest nie ma. No. No mówiłem, chodźcie. No. A, ta... Co ty robisz? Kurwa, nie to. Blacku, Nie co to. ty robisz? Co ty robisz, człowieku? Na dupcu. Co ty chcesz? O, Co ty o. odpierdalasz? Powiem, że teraz strefa się będzie zamykać. To spokojnie, człowieku. Maybe. Guys, macie dwie drużyny, I think so. Kurwa, albo mi się Blacku, wydaje, Blacku! albo na górze się budują. Na Biegnę. górze. Uważaj. Z każdej strony, nie? Macie nie po Blacku, po prawej Granaty stronie strzelaj. lecą. Blacku, strzelaj po prawej stronie. Danek, masz plecy, za budynku plecy. Ciul. Chodź tu, chodź tu. Danek, weź się, odwróć się, Blacku, zobacz co tam masz. Blacku, uciekamy stąd. Tu do budynku. Nie ratuj mnie, ratuj siebie. Blacku! Wow! Chuj w dupę, kurwa. Koniec. Ale trzecie miejsce! Zajebiście. Godołek? Kurwa, my się mieli tu wleźć za ten. Tu my się mieli schować. Nie, ale chłopcy mają drużynę, patrz, ich jest 3. O. Nie to co Dobra. my. Kasia, siemanko, hej, witam cię serdecznie, chciałeś powiedzieć? Nanek jak zwykle. Co? No witam, dziewczyna No, przyszła radnie. na Twitcha, to ją witam, hej Kasiu i w ogóle, nie? A no. No a co? Cześć, Kasiu. No, byście się też panowie przywitali, a nie? O, dzień dobry. Cześć, Kasiu. Luka, ty się już nie napalaj. Miło cię poznać. Ty masz tam wystarczającą ilość muslimów, to Polek No. znala. Tam. Moslamu to jak lepiej morda.
Leca wam, żeby nie zginąć pierwszy. Dobra. Ty, a ty jesteś Ślązak Borys, czy tak gadasz, bo gadasz? No tak, tak. Ja czy tak? No tak, trochę Aha, taki basztard. Taki zależy. basztard. Jak mówisz No. tak, to nie jesteś Ślązak Borys. Dobra, weź tam pokaż, i to lecimy. A powiedz mi, a gdzie mieszkasz? W W domu. domu. Na ziemi, kurwa. A w jakiej miejscowości? A to W Katowicach. A na którym osiedlu? Na którym osiedlu? Ej, nie mieszkasz na Katowicach. Tu panowie, widzicie, tutaj lecimy, tu ja wam tu nie będę, przyjemny park lecimy i ja tak mówię. Blacku, a my gdzie lecimy? Zapraszam. Ja może na mok... Na spawalnię Słuczek. Nie wiem. Padasz tu, może być szybki mecz. Dobra. Borys, grzej tam po amunicja. ja. Powiem wam, czy ktoś jest. Ktoś na pewno jest, bo trochę jej wyskoczyło z nami. Tu coś jest. A wejdę. Dzień dobry. O, mówiłaś amunicję? Już wylądował jeden. Wiem, że wylądował. Jak coś mam brońka. Nie. O kurde. Aha, dobra. Górą mnie atakuje. Kurna, mam złoto ta. Chłopcy, ile ich tu jest? Nie wiem, chcesz karabin. Już jak jednego skasował. Nie, czemu mi nie pokazuje, że go skasował? Mam pompę. A może leży jeszcze, czy nie? Nie ma go. Ej, kibelki. Patrz, chodźcie, wysramy. Ja pierdolę. Ej, pomóżcie mi! No tu jest dwóch gości. O, patrz jaką ładną broń. Kurna, wiesz co gnoje zrobili? Jeden drugiemu pomogą. Wiesz o co chodzi? A ja się wrócił. I przez to on teraz dwóch. Rozumiesz? Ja nie wiedział, że oni ten. Na górze Nie, są? już ich nie ma. Ten, mógł ktoś amunicję? Amunicji by potrzebował, bo mu złoto broń, a... Jakiej? Do tego, kaście. Blacku. Co to jest za broń? Skrzynka! Ale została mi amunicja. Amunicja mi został. Dobra. Chuj, dupa. Broń masz, jak chcesz, Dupa nie blada, to nie do tej. Ej, Kasia chyba poszła. Coście to zrobili. Wstyd no. Ja poszła. Jeszcze co? Ty grucha, gdzie tam siedzisz? Nic nie ma. Biegam sobie. Panowie, coś tu na produkcji jest, czy nie? Nie, już nie. Ale kurna, ale pizz, nie? Wam powiem. Ja... O, skrzynka z amunicją. Może do mnie. Nie. Ja mam złota skrzynkę. I amunicja fioletowa. Czekaj, bo może to będzie do mnie. Ja mam do tego ala kałacha, czy jak się to nazywa. Allahu Akbar, usłyszałem, kurwa. Ej, nie chcę nic panowie mówić, ale tu gdzieś jest skrzynka. Ej, w ogóle jesteśmy w strefie. Fajnie. Pomogę. O, średnia amunicja potrzebuję.
Ja to mam. Co ty masz, Blaku? Nie, to średnia to nie będzie. Kaj ty to masz? Mam średnie pociski. Ja. Coś. To jest to, ja. To Tam na dole pukawka. Ej, ale jak kurna by się nam tu strefa zamkła. O, dzięki, ładnie, 100 amunicji, bardzo ładnie. Nie zamknij się, góry. No proszę. Weź mi tam ktoś z was MK jak możecie, ja? No mam. Tak jedyny. A ty jeszcze brałeś druga? No mam dwie rzeczy, ale jestem od was wiesz. Tykać poleciałeś. Ja nie wiem, czy to... Jest tu puda. Może coś będzie, może coś jeszcze zabije. O, nie chcę spać. Jaka tu może być skrzynka? Bo nią słyszę. Na górze tam u ciebie? Nie wiem właśnie. A jak coś to mam jeszcze 18 pocisków. Bo znalazłem. Ej dobra, ja idę do kolejnego miasta, nie? Tu nie ma. Co się odjebało? No. Nie. Tam u góry słyszałeś No. skrzynkę? Jest! Co jest? Skrzynka? Nie, dobra. Dobra, są dwa skary, okej. Ja skrzynią mam. No daj. O! Ktoś krzaczek może chce? I średnie pociski, bo mam. Nie, ja tu mam skrzynki. Co? A nie słyszę. Nie słyszę żadnej skrzynki. O, skrzynia, druga. Chcecie ktoś krzaka? Czy nie? A zależy jakiego. Ja. No, takiego żółtego, fajnego. Co? Nie, nie. Czekaj. To jest disco bumbula. Ej, ale wiesz co jest najgorsze? Bomba. Ja nie mam żadnej apteczki, nic. Najgorsze tam u jest- góry Gdzie? ma. Bandaża, chodź. Apteczka, czekaj. Ja mam bandaże. Ja tu widział. Cholera. Bandaże. Tu mam. To weź nią. Powiem tak, że znowu się strefa będzie po mnie. Ała! Kurwa. To weź nią, Blaku, czekam tu na dole. Nie, proszę. Powiem tak, że zginąłem właśnie. No bo miałeś Czołgam. czekać na nas. Co ty No robiłeś? wiem, powiem, że nikogo nie Blaku, widzę. gdzie ty jesteś? Odległości. Idę do ciebie. To ja czekaj. też idę do ciebie. Gdzieś ty jest, Blaku? No. Ej, Czekaj, chodźcie może do mnie. No wyciep. O, Lecę. dzięki. Dzięki śliczne. Się zawsze przyda. A ty no musisz powiedzieć, Kai, ten gościu leżał, że cię zabił. Blaku, a ty umiesz ze snajperki strzelać? No? A masz? Czekaj. Ej, przyjdziecie, bo tak trochę sobie tu leżę. Dam ci M-kę. O, dziękuję. Masz. No i Leżę na już dół. biegniemy. I no, Blaku musi teren sprawdzić. To nie ma tak hop-siup. No chyba z awki zdjął, bo nikogo nie widzę. Żeby po mnie biegł. Obić. 40. Kurna, ja by show, no ale... Bo tu tak nie wiem, Na dachu. Widzisz go? Nie, O, idzie po mnie! ale chuj w dupę. Dobra,
Blacku, chodź tu. Zaskoczył. Dwóch jest. Blacku, chodź tu. Dwóch. Tu ich skasujesz. Nie Z tej wierzę. góry. Ale są upośledzone. Wyszedłem z lobby, znaczy z spectatorów. Dobra, na live będę oglądał. No, spoko. Kolegów zaproś, miałeś kolegów zaprosić na live'a. 20. No, Jo? 20 jest miało być. Ja piszę do wszystkich. Chłopie. Blacku na pindale w nich, kurwa. Najpierw to ja muszę ich zobaczyć. O fuck. Ej, normalnie... Strefa zaraz się zamknie. Nie wiem, czy kuźwa na odważniaka. Jak coś, to zobaczycie ruszający się krzak, to go zabijcie. Ty trochę tu naokoło na mnie. Co? Tędy tu naokoło. Przejdzie mi. Padasz plecy co zrobić? Kurna, no najgorzej jest ta strefa, no. Kto tam jest we strefie już? Grucha. To szykuj nam fajne miejsce. Co w środku masz chyba? Piszę do kumpla jak coś. Żeby wiesz. Co to jest za ciulstwo? Rewolwer. A, no ci nogi idzie wziąć. Ty, ja ci powiem przyspieszyć i nie patrzeć na wszystko, bo ona strefa goni niesamowicie. Fuck. A mam dobry setup. Już niedużo zostało, już kilka metrów. Fuck. Trochę nas sieknie. Fuck, proszę, proszę, biegnij, biegnij. Zmienia ci na kilo, proszę. Ej, dobra, chyba kumpla ogarnąłem i wejdzie na live'a. Dobra, strefa. Okej. Dało się. Zachowamy się tutaj? Co? Zachowamy się tutaj? A, tam tutaj. Agatek, a ty czekaj się tam kampisz. A ja się To schowałem. Ty, trzeba patrzeć, czy oni tu z tyłu, nam pleców nie zabiją. Tam. O, idą. Nie. Widzisz? Aha, tam. Tutaj, no. Ja nie będę strzelał. No. Powinien wyjść. Grucha do ciebie idą. W twoją stronę. Nawet to nie w kurwie. Ty, tu dwóch leci w naszą stronę nawet. No ej, chodźcie do mnie, dobra? Strzelać? O. Dobra, mam kumpla. Weszedł na live'a. Wszedł. Jeden. No, Fuck, byle nos... Chodź tu. O ty ciulu! Taki ciul na ropa? Tu jest. Ja nie wiem co tam. Kurwa, odsuń się. O. Ach, kurwa, jego mać. Och, Boże święty. Dawaj ich tu. Gatek, dawaj ich tu. No i chuj w dupę, kurwa, trapki szczelił. jak na razie to leżysz. Z tego co widzę. Siema rybnik, witam. Ale tak nie. Witam. Grucha ich No, dojedzie. grucha, dojedź ich, daj im. Dobra, a ja pany zaraz wracam, mam jedną rzecz do załatwienia.
Team Karp, Rybnik. Emkę masz. Czekaj, chwila, zaraz pogodumy. Mam. Filia sam. Tej pozy. Mój kumpel ten rybnik, wiesz? Ten co wyszedł. Wszedł. Jeden chuj. Mamy trójkę, okej. Aha, tylko jeden żyje. Jak oni się tu wskoczą we trzech, nie to... Dawaj ich. O fuck. Ale cisza. Skupienie. Ten to co za apartament buduje. 7. No 6. Chowaj się, chowaj się! Czekaj, niech się wybije. A nie, bo strefa będzie. Strefa. Ej, kumpel pisze, żebyś mu jedną headshota, nie? Znaczy, nie mają kumplowi, nie? Tym typom. Na myszce się łatwiej gra. Na bazie już nie bardzo. Obej się. Przerywa mi live'a. Chyba na granicy siedzisz. Nie, jestem chyba. Dupie za co? Mów jak umrzesz, bo live'a przerywa. Mi się wyszło do lobby. Chuj. Ale to będzie rzeźnia. No właśnie, wejdzie mi. Się może minigana nikt nie miał. Jest minigana.
Nie! O! Nie wiem. Nie gram. Ale jest drugie miejsce. Które to w ogóle godzina? 21:15. O, ja spadam. Co, spać? Co? Spać? Jeszcze muszę się wykąpać. O Jezus, ja pierdolę. Ja idę zajarać jeszcze, póki Nanka nie ma. Dobra, siemano. No siema. Elo.
Dobra, jest tu. Już jest. To co, Gromy, kto poszedł? O, to może ten, de Adamek wpadnie. Aha. No zaprosiłem. Czekaj, tam już walna jo, zaproszenie. Kaon jestem. Kamil tu zaś ze spajem. Jeszcze godzina i lecisz, tak? No, niecała godzina, pół godzinki. De Adamek, dobra. Jest. Tego tutaj do imprezy da zaprosić. Gdzie to nasz kolega? Siemanko. No to cię dzwoniłem, gdzie ty masz telefon? Do mnie dzwoniłeś? No. Niemożliwe. A, faktycznie. Adamek wbija, czy Właśnie nie wiem. Mogę do was zabić, jak chcecie. A to wcześniej to mój brat miał, jeśli chodzi ci o to. Zresztą ci chyba nawet pisałem. No jestem. Czekaj. De Adamek miał z nami kurna pykać chciał. Halo? Halo. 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 No. Jest de Adamek, dobra. To de Adamek ma pierwszeństwo, nie? To co, ja mam wyjść? Co, no czekaj na razie. Nie wiem czy... De Adamek jesteś? No panie, No, że nie. toż. Sawery, a... Czekaj, bo ja nie wiem czy to ogarniemy. A jutro o której będziesz? Nie wiem. To czekaj, to jakbyś mógł pójść ino tego... Pójdę. Do Adamka i... O, dzięki śliczne. A nie wiem. Spróbujemy
spróbujemy się jakoś zgodać, żeby... Bo ja cię prosił, kurde, i nie miałeś dobra. czasu. No nie było. No, a jutro jak... Aha, jutro Dobra, nie. ja może... W piątek. Wieczorem może jeszcze. Albo jutro, nie wiem, jeszcze zobaczę, będę ci pisał. I coś to w piątek może grać za mnie. Bo ja w piątek nie No będzie. to spoko. Dobra, ja może się wieczorem wejdę później. Zobaczę. Dobra, elo. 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 Dobra, to co, zaczynamy? Wow, pan. Ready. Ready. Team Carp, Rybnik, już zaczynamy, już. Ja to jest mój ziomeczek, bo narzekałeś, że nie ma. No, No jak? Janek, słyszałem, że tam u ciebie darmowe transporty miejskie, Tak. tak? No w Katowicach. no, Żory, Rybnik, w Rybniku chyba też. W Żorach wiem, że są. No dużo jest takich miejscowości, co? No, żeby tylko dieslami nie jeździli. Nie, no bilety nie kupują, nie? No to na cholera, rozumiesz. Dobra, Nie, to ale kraj ten, to... lecimy. Oni jeżdżą Ja za bym darmo, jak chciał- pokazujesz chyba ten. O ty debilu, coś ci se ubrał. Na pewno żaden cię w tym nie zauważy. To gdzie? Tam wzgórza? Ja nie wiem. Ja też nie wiem. Dawaj, gdzie idziemy? Co? Ja bym tu gdzieś tam gdzie Gdzie te idziemy? skrzyneczki były. No nie wiem czy nie Tu, w te wzgórza, no tutaj. Tak trochę daleko by Co, no były. spróbujemy. No, parę bardzo. Spróbujemy jeszcze. To No to skaczemy. hop. Hop panowie. Dobra, jestem. Ja już chcę lecę na parasolce. Ej, a tu słychać taki zwalony mój głos? Taki na live, Co słychać? czy nie? Mój zwalony głos. Nie wiem. Na Zwalony live, bo to na live, troszeczkę no. inaczej by było, nie? Tak. Ale to byś chyba tak musiał robić. tylko czymś innym oblat na pierwsze. No. Czekaj, tak? Ja nie dolecę. Nie, to taki głuchy. Szkieł. Opcje, no co, drugie miejsce mieliście, ja. A kto ostał? Znaczy ten, Krucha. O, który uciekł od nas. Ktoś kościół bierze, czy ja mogę? nie idę na kościół. Tam na dole możesz To ja opanować idę. skrzynki. Jakaś indziej. Jedę do kaplicy. Gówno jest. O, jak fajnie. Złoto piw paw. Ale ty, zobacz ile do strefy mamy. No tak zazwyczaj jest, no ale... Ja... Chłopcy, broń. Szybko skrzynki opanować, jest ich kilka i lecimy na strefa. Już mam. Jak ktoś, to mam tą poteczkę. No tak. Nie. Dobra, to jest shotgun, amunicja. Ej, a tu byłeś? Ten Adamek? Co mam ci mówić? Tu tak. Ja widzę już. Dobra. Ktoś chce... Adamek, masz tego, tarczę. Czy mogę dać? A ktoś ma MK? Ja mam MK, ale... Ja tu mam- Ej, panowie, tu jest dużo skrzynek. Obej. Zlukajcie to no. To idę. Idę, kaj. Wiem, że tu są jakieś te... O, tu dupa blada. Kiedy masz skrzynię? Myślę, że tu będzie anima. Poszkołeś mnie. Oszukali mnie, banda złodziei. No właśnie.
mówimy tu. Dobra. To już mamy opanowane. No tu też skrzynię ukradli. Złodzieje, banda złodziei. Dobra, to co, idziemy do tej strefy, nie? Bo wiecie, bo w tą minutę... No jak nie macie wiem, czy apteczka i kilka broni, to możemy iść. No. Mam nadzieję, że się opanowali wszystkie te. Powiem tak, że... No ja tak. Blaku, To są a ty jak tam? granaty dymne. Ja mam przy bronię. Ktoś coś potka może, nie? Co mogę wypić tą dużą. Tu byłem, Blaku. Byłem, widziałem. Dobra. I co? Macie wszystko? Ja, No, tak. chodźcie, bo... Ej, tu, Dobra. tu jest skrzynka. No Jest. to jak ten, to... I no strefa nam się zamyka za 35 sekund. Także pany... Czuję, to jedź. na tym, na bagażniku Jedziemy, wie. jedziemy. Czekaj, jeszcze tu ino na szybko do O, tego apteczka. domku wparzył. Teraz no, i lepiej. Dobra, możemy iść. Tam byłem na net. W domku? Nie chcę nic A byłeś mówić, na dachu? 10 sekund. No, tam skrzynkę Powiem miałem. wam, żebyście już A nie ma. znowu będzie. Nie ma, bo... Ale nie ma rozwalone. Ej, nie To jest skrzynka. Dobra. Ej, czekajcie lepiej. Chodź to pany. A wziąłeś tu ta skrzynka? A tam broń była. Tam gówno było. Ej, bo ktoś się Jeden budował do karabin. nieba. Ta amunicja, trochę Ktoś amunicji. się budował do Pany, ja idę nieba. górą. Chociaż chyba źle robię. Kurde, Ale ten tu co? kurde, tu jest miasto. Dobra. Ej, bo myślę, że z tego miasta uciekli. Nie? No, kurde. Ale mi O lata. fuck, ale mam daleko do strefy. Ja pierdzielę. O fuck, ale my to... Mówiłem, chodźcie. Ja może jeszcze przeżyję, bo mam apteczkę. Ale co z wami będzie, to nie wiem, mogę wam dać. O, broń, widza No broń. nie, jeszcze woda. Nie A, zdążymy. to ktoś minigana zostawił. Czysty kret. Bier. Aha. Dobra. Pusty magazyn. No pięknie. Ej, czemu wy jeszcze penetrujecie zamiast uciekać? No ja biegnę. No, Ja ja latam, jestem bo przy tym. Jestem... Ja pierdzielę, panowie, mu na serio daleko. No, ja może to na tej apteczce. Kurde. Kurde, dobra, walić przez wodę bez kopyt. Ja pierdolę. Nie wiem, czy naokoło by nie było szybciej. O. O, jak chuj. Fuck. To biegniemy raczej. My może zdążymy, chociaż... Już... No ja zdążę, bo mam apteczkę, nie? Kurde. Kurwa. Dobra, ja zdążę. Fuck. Strzelają! A, Strzelują! Ło. No i dupił. no i dupa blada. Fajnie. Nie już strzelają do nas, to jeszcze to. Jeszcze strefę. Dobra. Ja przeżyję, nie wiem jak wy. Ja też. No i Wszyscy przeżyjemy. Adamek, daleko ci... Ała, jeszcze strzelają! Daleko ci nie zostało, nie? Pleców, no. I przyszli też zaraz mamy. Dobra. Kurde, tam strzelają, oby te snajpery umarły wyrębne. Mamy. 70. Kurna, tak. Ej, jak coś, Ale mi się to- zniszczyło, Ja ja mam cię dopiero. kręcę, no.
Kurde, ten snajper mi cały armor zdjął, nie? To jest dobre miejsce tam te dobra. wzgórza i ten, ale kurna, zawsze to... No ale No. daleko do tego. Ej, skrzynia, lol. Jak będziesz miał ta wielka apteczka, to daj znać. Ja mam. Ja mam bandaże, akurat bandaże mam. Ja mam te. Ja mam apteczkę już od dawna. 37, 36. O nie, armor. Jak coś. Ktoś. Mhm, dobra, typa blada. 23, 22. Dobra, jest. O. Ktoś tu jakiś bandaż czy nie ma nic? 25 ludzi zostało. Patrz. Powiem, że jak tak taktycznie gramy jak teraz, to tam ci się powybijają i... To mam wziąć? Bandaż mam wziąć? Czekaj. O fuck. Patrz jak ta strefa jest daleko. Podasz do Adama jak tędy lecieć. Znaczy ja to chcę zobaczyć, do chatki mam już. Tu skrzynka jest. To jakby była apteczka dużo, to... No spoko. No lecimy już, nie? O! Ktoś się gdzieś stuka. Jakżeś ty tam wyskoczył? Mogę się dowiedzieć? Aha. Tutaj, o. Było coś tu ciekawego? Granaty i ta kałachka na górze, co została z ręki. Ej, chłopcy, tu wrogowie są! No to nieźle. Dzięki za info. Tu już biegam. Ja mam trochę inny cel, bo wiesz, bo się strefa... Ciulu! Ciul mnie boli, ej! O ty pało śmiertelno, szpetno. Dawaj do strefy. Ej, bo tu są te budyneczki się budowali, więc uważaj. Kurde, niebezpiecznie. By się ta apteczka przydała. Skąd oni tam wylecieli? Pały jedne. Zdążymy je. Zdążymy. Tylko na pewno tu będzie ktoś awczyć nas. Czy czekać. Domki? Nie sądzę. Natomiast może apteczka, bandaże jakieś. To wiesz, Bez to by najmniejszego lepiej leczenia. było jakby... Jak Żeby cegła, to, jakby to nie było multiplatformowe. Kurde. Ci Ej, co w grają ogóle z ten, komputerem, to może 16. lepiej. Ej, 16 jest. Dobra. Jestem w strefie. Ja to już. A ty tam tą MK wziąłeś? Co ci dałem? Tą zieloną? Oj. Co? Mam. No to dobrze. No mi potem dasz, bo mam no shotguna i MK. Nie wiesz. Dobra, to co? Jak to robimy? Plecy, Blacku! Oj, plecy Ratuj masz, plecy! Blacka. Plecy. Już go nic nie uratuje. Kurde. To poczekam. Ja strzeluję. Drzewo. Tu ich więcej będzie, bo tylko są tam co ich zrobili. O luj. Ała. Dobra. Idę po mnie. No to skam się gdzieś. No próbuję. A mnie goni. Tam miałeś coś fioletowego. A, o. Dobra, to tak. Szkoda, że nie snajpa. Szkoda, że nic nie mam do leczenia. Dasz rady, hopie. Będą mnie gonić. Ja nie wiem jak to Izak robi, jak on ma po 30 fragów. A bo to ma kolegów, wiesz, którzy mu się podkładają. Ale on so gra, nie? No.
No to mówię. No to nie. Borys, bo nie wiem, wbijaj czy tu mnie do tej gonią, chatki. no nie. Przeczekaj. No mogę wejść, ale... Zabuduj się. Wieża. Nie, nie buduj się, bo to będzie widać. Wbij do chatki. O, Kucnij se w rogu. I obserwuj tak plus minus teren. widzicie, bo mi tu mapka zasłania, co tam. A mi Patrzcie. też mapka zasłania. No ja przez parę. Przez parę widzę. Jakkolwiek by to też miało. Blacku. Co? Dobra, ja jestem w strefie tam. Kurde, najgorzej to coś przyjdzie. No i pompę mam. Jeszcze 9. Ej, no. Oho. Idą? Nie, ale ze snajpy ktoś goni. No. Ale to... Jak ty byś to ugrał, nie? To nie wiem. Wszystko jest możliwe. No. 13 HP? Na pewno. Kajtu. Ej, widzicie to domki tam? Aha. Ej, 6 jeszcze. No nie wychodź. Nie. Siedź. Tak obserwuję. Aha, zobacz jakiego Oj. fleszu. Ale Że na pewno gorzej ktoś tu jak- przyjdzie. Pewnie. No. Pompą czekam na. Nie no, czekaj. O, ty tam, daj im, niech się wystrzelają. No, tam 5. Daj im tam czas, niech się wystrzelają. O, gorzej jak z jednej ekipy zostało 3. No. Albo 4. Ej, ktoś z boku jest. Ej, bo to... Czekaj, lewa strona. Teraz na plecach, Plecy. plecy. O. Na plecy. O, tu masz popatrz. Tam na dole. Weź inną broń i Widzę. go zastrzel. Widzę. Tam jest... O, nie, Dwóch to jest. czekaj. Nie wychodź, wychodź. tam siedź. Oni tu taktycznie No zrobią. dobrze, ty też to taktycznie zrobisz. Ja się kurde buduję z drewna. Ty no sprawdź, żeby tu ci po schodkach żaden nie wszedł. Oni niech się tam ładnie zabudują. No, niech najlepiej tak nie robią okna i żeby nie widzieli. Bo biją i... Kurde. Ja by... Ej, ale wiesz co? Rozwaliłoby mnie, jakby się strefa na Borysie zamkła. No stary by mnie rozwaliło. O. Czekaj, oni się... Teraz przeżywasz to samo co na wczoraj. No spokojnie, spokojnie. Tylko, że mam trochę Ej, mniej się HP. Jak ja miał jeden Patrz na jak się tam jednego. budują. Tam by No jeden patrz, granat patrz. dobry był. O, tak. O. Którego nie mam. Uwaga, strefa się zamyka. Ciekawe gdzie pójdzie następno. A oni jeszcze są na tej strefie. Oni są chyba na Ale to linii. będą jaja jak się skończy na tej No. chałupce, nie? A ten ma 13 życia, Ty, ej. patrz! No. Oni sobie tam chyba piknik robią. Jeszcze na drzewo nie budują. Ruchają się, żeby nikt No. nie zobaczył, się zabudowali. No, a Obróć się, jak obróć się, wygląda? bo ktoś wchodzi chyba do domku. Nie. Widzisz, tam się budują. Widzisz? No tu przeszpara zobacz. Tam siedź. Tam siedź w tym. Tu się dwie drużyny nawalają. Aha, Niech oni się tu. strzelają. No pa, jaki...
ale oni to długo mają. To inni są. Na blisko to najlepiej z pompy. Dobra, pany, powoli, cichutko. Nie, siedź w tym rogu. W tym rogu siedź, nie wychylej się. Patrz, strefa jak się zamyka, ej. Patrz. No dobra, nie udało się. O ja, zobacz. Siedź, na razie siedź. Na razie Czekam. siedź. Czekam te 13 sekund, Nie, żeby... na razie się strefa nie zamyka. Strzelali. Siedź tam. Nie przeładowuj broni, cię tam nie ma, siedź tam na spokojnie. W tym rogu. Grunt się dobrze skitrać. Odwróć się, tak byłeś. Tam, żeby przez okno było widać. O, ktoś... Nie zachodzą? Nie widzę. Obróć. Chyba z No, prawej. obróć się, no. Tu? Bo tak, wiesz. Ej, tam się buduje, tam. Widzisz go? No, niech się budują. Daj im pokój. Pierdzielę. Jak? Dobra, Ciekawe jeszcze ile jest tu 40 gości, że się ten... No, 5 Pięciu. jest. No to... O, 4. Już nie. 4 to, czyli tu jest dwóch, dwóch i ciebie dwóch. Ej, już dwóch zabili. Poczekaj, niech się strefa dopiero zacznie Ej, zamykać. ciebie dwóch. I ten. Ej, wszystko mnie boli. Tu jest dwóch, to damy Ja. 7 musi To być. niech tamtego jednego zabiją. Albo nie, najlepiej, żeby on ich zbił. On będzie miał mało hapa, ja go dojedę. No może tak być. Ty, To chyba, będzie że się dobry wbijesz do nich tutaj. Czekaj, strefa się zaraz zamyka. Dobra. Dobra, teraz byś musiał wyleźć Idź. i tyłem. Wiesz jak? Tak, stoi, szybko, wyjdź. Wyjdź, bo cię strefa... A, i tu w bok, w drugi, do zadku! Głuptasiu, nie tu! Do tyłu, za budynek, kurwa, za budynek! Biegnij za budynek! O kurde! Co jest głupek, kurwa, zamiast się... Ej, drugie miejsce! Ej, ale powiem ci, że mamy drugie. Bo już dwóch było. O, z Digla to szans nie było. Nie, no ale mógł się tam schować, nie? A ten co to ma za postać dziwno? No ale kurde, mój za budynek. Mówię ci za budynek. No za ten budynek się miałeś za schody schować, byś miał trochę ochrony. No trochę, tylko że ich dwóch zostało. No i co? Dobra, drugie mieliśmy tu tam się. No dobrze, no. Dobra, chodźcie do lobby. Jeszcze raz zagromy i ja będę leciał. No ja chyba to robię, ale to wiesz. Na 23 masz na górę? No dokładnie, niby się mi szychta liczy od 12 jak zjeżdżam na dół, no ale i tak muszę być trochę wcześniej, ubrać się, niż tam dojada, niż co to masz. Kawa pierdolę, to ja- żeby wytrzymać. Kawa se wypić i takie coś. Dobra. Dobra, jak coś to ja wbijam. Jutro mnie nie będzie, to z tego Xaverego weźcie. Jak on A tam to miał. czekaj. Tak, ty uciekasz, to... Co? To wyjdź i wezmemy tego Xaverego. Niech se pyknie synek. No dobra. To Niech na zjadą, się nie denerwuj, nie? Dobra, to Elo, trzymaj się. Spokojnie. No przecież ja spokojny. O. Dobra. Jest ten Xavery. No, ale to jest nasz nadzwyczajnie No, spokojny człowiek. jasne. Takiego spokojnego człowieka w takich emocjach nie znajdziesz. Gorzej jak mu nerwy puszczą. Przecież każdy jest człowiekiem, no. No wiesz, to musisz wszystko powiedzieć. Wiesz, weź mnie w kurwie, bo się agresywnie robię. A ty tego Mieszka bez... Mhm. A Far Cry 5 kiedy wychodzi, Nie, wiecie, nie. czy nie? Zapomniałem. Halo? No, słuchaj, wbijaj do nas. Specjalnie mamy miejsce dla ciebie. No, na jedno my też jedna rundka. Zrobiło się miejsce, wbijaj. Czekam na ciebie. Wbijaj do imprezy i na tym. No, elo. No.
Co to za Jaki czas? zadowolony. A ty do niego na Facebooku dzwoniłeś, Co? czy jak? Na Facebooku? Nie rozumiem. Na Facebooku do niego dzwoniłeś, czy twój Na numer ma? Facebooku. Zaraz będzie. Ja wczoraj tego live'a jeszcze sobie tak się naśmiałem, że nie wiem. Ale fajny, nie? No. Kurna, brakuje mi na ubiór. Gdzie ty jesteś? Na jaki ubiór? Na ten złoty. A ty masz tyle ratowanie świata, tak? Nie no, tu masz sklep z przedmiotami. Albo na bombowe barwy. Dobra, co, zaczynamy? Dobra. No. Fajne rzeczy masz w tym, w karnecie bojowym, ale to... chyba Ile już to kosztuje ten karnet? Jakbyśmy za każdy... 950 tych V Ja? do 40 zł. 40 zł. 40-50 Mhm. zł. A, Ale za każdy karnet, jeśli dojdziesz do końca, czy tam do któregoś chyba jest 60, on ci się wróci, nie? Że zaraz ej, kupiłem! Karnet. A to te punkty miałeś chyba, te No. dolce. A, wtedy tak. Dobra, ja... Te, ale tu nie ma żadnego stroju. są później Jak to? astronauty. Na końcu Bo teraz grasz, to sobie robisz wyzwania i odblokowujesz potem, wiesz? Tam jak sobie wejdziesz w lobby, masz menu i tam masz tam zadania, Znaczy- że zabić 10 albo przeżyj ileś Znaczy, osób, bo albo coś tam ja mam zrób. ta kasa z tego, z kampanii, nie? No ja wiem, No, z ratowania. No i ja sobie poczekam, bo i tak to będzie darmowe. Ta kampania i No będzie darmowe, ale nie będzie tego. Tylko, że nie będzie dopiero za przyszłym roku. No co? No ale jak oni to dodadzą, to będzie tak ekstra w to grać, żeby użyć tego. Ile ty grałeś to? Dobra, Teraz zbierać to się ładnie świata. Czekaj. Na Na farmę farmę nie, nie, na na farmę nie. Może Generalnie ten możemy butny brzeg. lecieć. Ale myślałem tu, Co? albo w jedno Tam my już drugą. byli. Pójdźcie na butny brzeg. No tu, A5. O tu, z lewej, dobra, wskazuję. Dobra. Mam nadzieję, że nikt tu z nami nie leci. Czy leci z nami pilot? Nie wiem, my jakoś mamy jakiegoś pecha. Czemu? Do butnych Fajny- brzegów mam pecha, nie? Nie wiem, za Fajny każdym film razem swoją albo drogą. Co? strefa daleko, albo mnie zabije strefa. Fajny film swoją drogą. Czy leci z nami pilot? Super. Ja byłem lewą ostatnio, ale z lewej strony. Ej, tu jest skrzynka Na tej, no pod tak. drzewem. No ale tu się to skrzynka da, jest tu już więcej. Jak tak patrzę do tyłu, to na razie nikt tu chyba nie leci. Siemka Marcelus Games. Plus 18 i słychać chłopaka, co ma głos 6-latka. No widzisz, bo jest... Słuchaj przyjacielu, bo jest taki zabawny gościu, wiesz? Przez to może, wiesz? Także mi to nie przeszkadza. On ma 20 lat, tylko mutacji No. jeszcze nie miał. No dokładnie. Tylko tak wydaje przez YouTube'a. No. A śmieszny jest tak może z tego powodu, że taki... Zawsze jest tak śmieszny, radosny chłopak, to może przez to, no. Chce ktoś tą ostrzelną? Nie to tak? Nie, ja chcę... No to generalnie M. Fuck, kaj to jest. Lunetą. Fioletową. O, też mam M-kę. A ja mam z lunetą. O, ale dupa blada.
powiem jak tak na tego tipie, to już mi się zaczęła podobać ta gra. No bo są jaja, no. Co? Okay. Tam muszę wymienić tu na pierwszo. Strefa daleko. Dobra. Zaś strefa daleko? No. Na pewno. No jak na Tak, ale ładny widok. nowego. Dobra. Czekaj, co tu jeszcze mam do opanowania? Ma ktoś jakąś MK na zbyciu? Nie. Ja mogę ci pompę dać, bo masz dwie. Pompę czy to szybko strzelną? Ej, kochaj, tu jeszcze może coś być. Nie, Zielną czy... zwykłą, niestety. Ani jednej skrzynki. No idź. Ale ma ktoś ten plecak nowy? Znaczy się, no ten co teraz tego będzie? Jeszcze no za nowy za tam... 22 chyba. Tak też minigana? Nie. To nie. Jaki mam nick? Powiem ci, że prawdopodobnie... A w opisie jest nawet. W opisie chyba jest. Nanek 2386. Możesz to zobaczyć. A co, kolego, chciałbyś z nami pograć? W lewym górnym rogu piszę. Właśnie, to też jest druga rzecz. Nie, no żeby nie było, że tylko tak informuję lekko. Padasz, lekko go pojechałeś. No, Czekaj, macie wszystko? No, Ja nie wiem czy... Mogą być dużo gorzej. Ja mam launchpada, jakby mogliśmy polecieć. Dobra. Żeby polecieć, a nie polecieć. To co, biegniemy na ta strefa? Kurde, żadnej enki nie ma. tędy chyba, co? Bliżej będzie czy nie? No moment, ostatni dawać. Dobra, lecimy tu. A co do tego... Mam tu bandaży. Marceluś, chodzi mi o to, że po prostu jest plus 18 z tego względu, że czasem lecą przekleństwa i jest ostrzeżenie, także... Bo YouTube ostatnio to świłuje, nie? Nawet bany daje za to, albo usuwa. No a jak nie masz ostrzeżenia? Karę masz? To. Nie, tu. Marcuś. Spoko. Ja cię tam dodam. O, to wejdź na ten. Albo ekipa Nanka na Facebooku, albo jakbyś mógł na... Nie, tu go dam na czacie. Nie dodałeś. Ale nie, mówię, że ja chyba jestem, bo ty mi dodałeś. Anek, właśnie Niemiec do nas przyszedł i wyszedł. Aha. Ten co z tym KSC w kodach. Aha, ten! Aha. Nie ten, tylko ten drugi, Gori. To nie ten coś, taki różowy? Nie, KSC nie. Co to strzela? Nie my. Nie. Nie, ja jestem tu. Tam słyszę strzały. No, skończę grać, to cię dodam. A to co, nie siedzisz teraz, Marcuś, na konsoli? Albo kiedy ci się kara kończy, o. No to chodźcie, możemy iść na Słyszysz, pomoc, mam tam dużo gier. Zalec, zdobyczy. Możemy iść. Blaku, buduj! Buduj się! No ja zapomniałem. Szybko! Ej, chodźcie na pomocy. Nie lepiej? Dobra. Czy wy chcecie krzyżę za... Nie no, lecimy, pierwsze zadanie to jest dolecieć do strefy. Dlatego mówię, że minuta na pomocy została. nie wypadało. Aha, Borys, jaka ta grupa? No, oni niech tam się już powybijają. Ekipa Nanka na Facebooku albo fanpage Ciupiemy po naszemu, też na Facebooku.
Fuck, jak on tu zeszedł? Chodź, chodź tu. Delikatnie. O, dziękuję. Proszę. Tylko, że to się jednak przeważnie buduje to, żeby nie... No i się tak strzelają. Borys, jeszcze raz. Na Ewie, no nie roz... Bandaże tu są, jak to chce. 5 mogę wziąć. Zawsze przydatne. Fuck! Wiesz, tak. No chyba se jaja robią. Nie bandaże mam. O ja pierdzielę. Tu jest na lampie się kończy chyba. Dawaj dalej. Ktoś strzela! Gdzie się strzelają? Na dole, za nami. O ja. O-o. Towarzystwo. O-o. Widzę ich. Dostał jeden. Chłopaki, no Jowo mnie pomaga, no sorry. Chodźcie tu na dół, jest ten. Jama. Kto idzie? Kto tu idzie? O fuck. No, na pewno nie my. Dobra. Zostałem sam. Tomek, chodź. Ja jestem tutaj. Tam masz ścieżkę chyba. O! Nightbot wam dał link. Czekajcie na lampka. Kurde, strzelają do mnie. O-o. Kurwa! Dwóch. Ej, pomóżcie mi tu! Fuck, no 4 na mnie wyskoczyło, no nie. Generalnie Czekaj, co tu pisze, nie. radziłbym uciekać, bo za minutę jest strefa. Padamy, czy nie? No. To... No tak. Masz kabel do podłączenia? Bandaże? Masz R6? Nie wiem o co ci chodzi, jakie R6, kabel do podłączenia. To jest... To jest ten... Rainbow Six. Tak zwany. A, bo to nowa operacja jest teraz. O, dzięki. Dzięki za subskrypcję, dziękuję ślicznie. Daj ktoś tam ludca. Jak nie działa? Musi działać. 9999 HP. Czekaj no. Spodziewajmy się za chwilę petów, bo oni cały czas śpią na mnie. Kopiuj. No ja wam wyślę jeszcze raz, bo normalnie działo. Ten link. A co do grupy tam? Jest jedna grupa. O, i tu macie link do tego, na Face'a. Też powinien działać. Czekaj, specjalnie wam kliknę. Aha, tu nie działo faktycznie, dobra. To muszę poprawić. O dobra, to się zgadzam, ten jeden nie działo. Chowaj się, chowaj się. A gdzie te bandaże? Ja mam. O, już tam były. Ja mam. Chodź tu. Czekaj, zaraz wam na czacie. Ktoś chce jeszcze? Nie, nie? Zaraz wam poślę na Tylko że oni czacie. tu mogą iść, nie? Generalnie. To jest ten problem. Oni się tam z kimś strzelają generalnie. Starczy ci bandaży? Mhm. Mam jeszcze 10. Ja mam 5. Dobra, ja mam. Dobra, powaliłem je. A Genko? Tam, masz to. Jak to jest możliwe? To nie działo, a to działo. Coś tu jest porąbane. No, mamy jednego killa tam. Tam oni się... Masz tu, chodź tu. Co? No to daj te bandaże jak coś, bo ja mogę je trzymać. No działo. Idzie dwóch. Atakujemy? Idzie dwóch. Co to? Kurna, nie to. Co to? Nie to. Ej, tam Pompa. są tam. Strzelają się tu. Patrz, tu jeden koło drzewa. Walimy? Czy nie? Walą do nas. Leży jeden. A, że mała ci kabel wzięła. No, tu.
w piątek, na piątek się możemy umówić. Na piątkowo gra się możemy umówić. W piątek myślę też tak po 18 będziemy grali. Atakujemy go czy nie? Se chłopaki wejdźcie właśnie na Borys i ty, Chodź. Marceluś, na tego Facebooka, tam na fanpage Ej, tu są jeszcze, I- tu są. Chodźcie może do strefy, tu są jeszcze. i na ta grupa. Adamek. Co? No. Ja się odłącza mikrofon, żeby mi nie przeszkadzać. Wow! Ja pierdolę. Ładnie strzelił, powiem szczerze. No tak. O fuck, Sawery ich porobi. Dźwigaj tego, Blaka albo kogoś, dźwigaj. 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 Za 6 sekund startuje strefa, nie? No, mówiłem, chodźcie do strefy, leci kolejna. No cholera. Fuck, jak go sporobił. Ja pierdzielę. Marcuś, jak to robię? No normalnie jak każdy youtuber. Kupujesz nagrywarka i podpinasz pod kompa, podpinasz konsola i nagrywasz. 4. miejsce. O, mam ten plecak. No. Marcuś, wejdź na grupa, tam ekipa Nanka, to tam popiszemy, to ci opiszę dokładnie co, jakbyś tak akurat chciał. Ale powiem ci z miejsca, że jak nie masz 2000, to se nie ponagrywasz. No chyba, że jeszcze byś z konsoli sobie nagrywał obraz albo z live'y z konsoli, ale to nie będziesz miał kamerki i takich. Ja ze Śląska. No bo jako elo, jak tam chcecie dalej grać, to nie robię. No. Mamy gramy się Nie, jedno, bo spadł już. Danek. Co, jesteś? Mikrofon jak nie do pięty. Gramy jeszcze jedną, ostatnią czy nie? Kurna, wy mnie do złego namawiacie. Ale dobra, tak szybko. Wyzwanie dnia. Likwidacja karabinem snajperskim. No, wpadnij co tam na grupę. Co tu w tych zadaniach mam po boku? Czekaj, jakoś szafka mam. O Boże, tego kosmity, no dobra. Tu co tu mam? O, jeszcze premię ma. 60%. Kto? No ty. Aha. Widać w lobby, pokazuje. Nie wiem o co chodzi, tu klikam i nie wiem o co. Czekajcie, bo jakieś mi tu bajery podawowali. Dobra, szafka mam ja. Ale co tu mogę? Aha, już nie mam kasy. Żebyś przelewu nie robił, żeby kupić. Nie.
Aha, tu idzie stopnie kupować. O, nie wiem nawet. O Boże, i co tu masz? Ile tu kasy poleci na to? Ja pierdzielę. Dobra, to co, zaczynamy? A, czy jak się odstawił. No. Widzisz. Aha, Borys, przyjąć cię do grupy. I tak powinien wyglądać strój do kopalni. Ty się zgubi. Tak powinien do roboty iść. Czemu? Przecież to było wyłączone, żeby przyjmować do grupy. Ej, patrz jaki mam ten rysunek wczytywania. Na live sobie zobacz. Czekaj. Kogo tu mam przyjąć? Czekajcie panowie. No, bo startuje ból za 5 sekund. Wiem, ale ci członkowie. To gdzie lecimy? Czekam. Nie wiem, wybiercie coś. Zamek. Gdzie? Chodźcie tu. I o co tu chodzi, że ten... Strał to pies. Ej, kaj wyście wyskoczyli? No chodź tu, no. Ej, ja mam jakiś super kilo. O, już jakiś ląduje. Na wieży? Nie, to przy domku. Dwóch. O fuck. Kurde, dwóch przyszło. Dobiłem ja, no. Może nie. Zabierz go? No. No dobra, skoczył mi za ten. Borys, powiem ci... No musisz... Zabrało mi, bo do mnie strzelał i ten. Musisz dojrzeć, bo jak ten to... Dobił mnie, zanim zginął. Marceluś nie rozumiała, co piszesz. Kaj są tu te schody? Ej, wy żyjecie jeszcze? Blacku. Ja nie. Ale wszyscy oprócz mnie żyją. Wow! Dobro broń, nie? Ile to? To ty strzelałeś? Snajper? No, powiedzmy tak o pół snajpa tu jest. Ale nie wiem, czy przeżyję. Marcuś, spoko, ale no... Przepraszam cię, ale... No nie rozumiem, co ty tam piszesz. Kurna, ty mnie wystraszył. Blacku, możesz jakoś amunicja trochę, albo co?
Czekaj, bo Stork mam i ta... pompa. Dobra, no ja mam ten karabin na daleko, ale przydałoby się jakoś szybkie, szczelne ciuls. Czekaj, inaczej to zrobimy. To damy sobie tu. No spoko, spoko. Blacku, tyś tam jest? No, z Niemcem. Z jakim Niemcem? Tym naszym? Nie, inny. Nie. Aha. No było nas trzech, to jednego nam dorzuciło. A to skąd wiesz, że Niemiec? Widzę po nazwie już. Za Germańcy. Aha. Dobra, niech ci będzie. Tak, DJ kończa. Siema Dawid, Dawid kończa. Na Twitchu Dawid kończa. No, 2 minuty jeszcze można popatrzeć. O! Coś tu leży się. Kaj ty ten. Tutaj patrz. Dobra. To jaka jest ta strefa zasrana? Dawid, co tam u ciebie słychać? Kurna, ja przez to do roboty nie zdążę. Anna, chcesz buteleczkę? Nie, nie chcę. Chodźcie no chłopaki tu, 50. bo ja sam robię szachmat i lecę. No na 100% będziesz miał wtedy. To złota skrzynka miałem. Masz tam co ciekawego? Chodź tu, dam ci to, chodź. Masz tu. Co? Tył. Daj, tu, nie, Obok na ciebie. co mi to? Nie, wejdź se to! Czekaj. Ja to mam wzięte. Mam pierona mi to. I tak zaro kończę. To wypij. Muszę kończyć. No dobra, myślę, że wygrać jedną grę, nie? Wiesz jak chcesz. Poproszę. To jest do mnie amunicja, nie. Nie wiem. Ciekawe, jaka się ta strefa zamknie. 47 sekund mamy. DJ się pyta ciebie, czy będziesz po tym jeszcze grał? Blacku. To. No ty. To. Ja? Pedała? Nie, już. Nie? Dość tego pedałowania. Mati, witam się manko. 56 level żeś wbił? Ja pierdzielę. To bym musiał całe życie chyba grać. O, jakie zabytkowe drzewo.
Widzisz jaki miły? Daj mu coś. Widzisz jaki No, miły? byś nie powiedział. Byś nie powiedział. Wow. O, dzięki. Czekaj. Dawid, co tego dosz? Ja ratowanie nie gram, choć mam. A, dzięki Mati, dzięki. To czemu nie grosz? Fajna gra jest. Dawid. Widzisz... O fuck, Blacku. Co? Fuck! Co się? Co? A ze snajpy wali? Nie, z podłych. Kurna, ja muszę do roboty iść. Wow! Cholera. Co? Kto tam wali? Ja nie. Widziałeś tam kogoś? Nie, no ktoś tu cykał. Spoko, Dawid. Jak ten, to pogromy sobie w ratowanie. Jutro akurat nie, ale... Jutro akurat nie, ale... Ale w piątek chętnie. Blacku, słyszysz ta nutka? Shadow of the Night. Shadow of the Night. Ale biegną. Shadow of the Night. Kogo wy tam ładujecie? Na jeziorze są. Wow, fuck! No, teraz chyba na około jednak pójdę. Gin. Cholera. Za strefą jeszcze jest. Żyjesz? Ja żyję, no. Kurna, no nie mam czego. A, ty świnio jedna. A nie mogę tego naprawić. Napraw, Blacku. Czego? A. Ale Niemiec się szybko wybudował.
Czekaj, naczyć. Nie żeby coś, nie, ale 16 sekund mamy. Oj! Strefa! Kurda. Dobra. Nie żyję już. Fajnie się grało. Ajajaj. A, 4. miejsce. Fajnie było, fajnie było. Dobra. Dzięki. Do piątku. Jutro nie grasz, Nie, mówisz. jutro jest święto. Ja, jutro jest święto. Cześć, pomacham wam dzięki. Widzowie, dzięki. Trzymajcie się, cześć. Jutro jest święto. Dobra, na razie. Come on, let's dance, guys. Grab a girl.